Saluton kara samilianon, bonvenon en mia nova YouTube video. Hodiaŭ mi volas paroli al vi pri iu grava temo, kiu tuŝas al Esperanto, kiu tuŝas al la kerno de Esperanto mem, kiu tuŝas ankaŭ al Esperantujo. Do mi pensas ke multaj homoj jam vidis iu publikaĵo en Facebook, kiu parolis pri homoj kiu forlasas la movadon kaj homoj kiu restas en la movado. Kaj mi pensas ke tiu temo estas tre grava por ni esperantisto kaj por nia afero. Do la demando estas simpla kaj mi pensas por paroli al vi hodiaŭ pri tiu afero. Mi jam faris etetajn enketojn kaj mi parolis kun aliaj esperantistoj kiu provis respondi al mi. Do, kio estis la demando? La demando estis centoj, miloj kaj dekmiloj lernas Esperanton en diversaj kursoj, lernu, Duolingo, Hungario, sed preskaŭ ĉiuj rapide forlasas la movadon. Do, levidas la demandon: ĉu oni daŭre varbu novaj kaj denove novaj lernantoj, aŭ estus kaj pli saĝe gardi kaj reteni tiujn kiuj jam decidis lerni la lingvon? Tio estis la demando. Unue, mi volas demandi al ĉiuj, kio motivigas homoj lerni Esperanton. Mi respondas. Do, l'afero kiu motivis l'afero aŭ la aferoj kiuj motivigas homoj lerni Esperanto estas la veraj homaj kontaktoj, krom tio estas la daŭra amikecoj, kaj estas ankaŭ novaj spertoj kaj vojaĝoj, kiu tiaj aferoj vere motivigas homoj lerni Esperanton. Do, krom tio, kio devus motivigi ankaŭ homoj lerni Esperanto? Do, mi pensas ke krom tio se estis laboro ekzemple en Esperantujo kaj estas entreprenoj en Esperantujo kiu dungas homoj por labori. Mi pensas ke multaj homoj pli interesiĝos al la lingvo. Do, mi pensas ke estus plej bone se ni investu en Esperantujo, ke se ni kreu entreprenoj, se ni kiel diri laborigu homoj kaj pagos tiu homoj aŭ dungos homoj kaj pagos tiu homoj por diversaj laboroj, multaj homoj pli interesiĝos al la lingvo. Do, mi povas kompari la anglan lingvon kaj Esperanton hodiaŭ. Do, Esperanto havas multaj ŝancoj por iĝi vere internacia lingvo. Havas multaj ŝancoj, ĉar ĝi luktas aŭ mi pensas ĝi batalas por la universaleco, ĝi batalas por paco en la mondo, ĝi batalas por demokratio, ĝi batalas por ĉio, mi povas diri ĉion bonan aferon. Sed bedaŭrinde hodiaŭ multaj homoj forlasas la movadon, ĉar ili ne trovas profiton en la movado. Ili timas ke ili perdus tempon lerni Esperanton. Kaj se mi lernas Esperanton, kion mi povas fari kun ĝi? Do, multaj homoj jam diris tion. Kaj mi pensas ke ili pravas. Ili devas profiti de la lingvon. Do, mi pensas ke tio estas grava, ke ni kreu laborojn, ke ni kreu entreprenojn, ke ni kreu multaj aferojn kiu povas profiti al la movadanoj, kiu povas profiti al homoj kiu lernas ĝin. Do, sen tio mi pensas ke multaj homoj
ne plus interesiĝos al la lingvo kaj ni varbos kaj multe lernos kaj multe ankaŭ forlasos la movado. Do mi pensas ke estas la plej bona maniero.